Message to all people from Massachusetts, I hope you like your new house. Because you have to live there for the rest of your life. If you dare leave the country with the borders of either Canada or Mexico, you will be shot. This is TVNZ. Please stand by for a message from the Civil Defence of me. My name is New Zealand. This is an emergency warning from the Civil Defence. This is an attack warning for the following areas: all of the North Island. Auckland is being attacked and sieged by Californian sliders. Attacks from sliders from the country of California are being reported in Forest Hill, Araki, Mission Bay, Three Kings and Mount Albert. Authorities are monitoring attacks from the North Island down to Wellington. Stay indoors. Reinforce all windows and doors. All communications with the South Island have been cut. You are watching Type EBS News. We apologize for the break in our scheduled programming. Please stay tuned for an emergency message from National Council of Peace and Order. คุณกำลังรับชั่วโมงข่าวของไทยเราขออภัยที่หยุดพักการเขียนโปรแกรมตามกำหนดเวลาของเราโปรดติดตามข่าวสารฉุกเฉินจากสภาสันติภาพและความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ This is an emergency broadcast. The army of the country of California have taken hold under invading Thailand. Any persons able to receive this broadcast are advised to ensure they are locked into a safe, defended space, stocked with supplies for at least 2 weeks. A horde of California Army men have attacked Nagan Ratchasima. If you are in the vicinity of Nagan Ratchasima, retreat to a safe space below ground immediately. All persons who possess guns and weaponry are now authorized to use maximum force against Californian Army men. Only combat Californian Army men if it is safe to do so. We Thais will give up every drop of blood in this war to win. นี่คือการออกอากาศฉุกเฉินกองทัพของประเทศแคลิฟอร์เนียได้เข้ายึดครองและกำลังรุกรานประเทศไทยบวชดูสิ้นเปลืองเป็นเวลาอย่างน้อย2 สัปดาห์ทหารกองทัพแคลิฟอร์เนียได้โจมตีจังหวัดนครราชสีมาหากคุณอยู่ในบริเวณใกล้เคียงของนครราชสีมาให้ถอยกลับไปยังพื้นที่ปลอดภัยใต้พื้นดินทันทีตอนนี้ทุกคนที่มีปืนและอาวุธได้รับอนุญาตให้ใช้กำลังสูงสุดกับทหารกองทัพแคลิฟอร์เนียต่อสู้กับกองทัพแคลิฟอร์เนียเท่านั้นหากปลอดภัยที่จะทำคนไทยจะทำให้เลือดทุกหยดในสงครามนี้ชนะ